គេថាពុកម្ដាយចាស់អញ្ចឹងណាហើយមានកូនចឹងនិងកូនដើមកូនចឹងហ្នឹងគេថាអាសាចប់មួយកូនដើមហ្នឹងអត់ស្គាល់បានថាអាសាឯងយូរយូរមកម្ដងមកម្ដងចាក់ចូលមនុស្សនឹងកូនចឹងមិនពេញចិត្តដូចថាណាពុកខ្លួនឯងអញ្ចឹងតែហូចចេះតែហ៊ីគួនកូនហ្នឹងនិយាយកូនហ្នឹងយកតែខ្លួនឯងមួយឆ្នាំមិនចង់មកដល់ជួបពុកម្ដងឯងហ្នឹងហើយតែគេឆ្លាប់កាន់តែបានសោកគ្នាកូនតាមស្រាំងទៅកាត់កូនចង់ទៅដើមបូជាដល់ទៅដើមអត់ឆ្នាំកូនចង់ហើយកូនចង់អ្នកបូជាណាដល់គេធ្វើបុណ្យគេធ្វើចូលគ្នាទេកូនដើមគេមិនមកធ្វើជាមួយកូនចង់គេធ្វើប្រើថ្ងៃមុនមួយថ្ងៃទៅអ្នកកូនចង់ធ្វើដូចថាពេញថ្ងៃប្រើថ្ងៃអញ្ចឹងហ្នឹងតែវាខ្លាចមិនចេះដែរហើយកូនដើមព្រៃអាពុកហ្នឹងអរមកពុកហ្នឹងដែលតែគេគេពីម៉ែដើមបាទពុកហ្នឹងគេខ្លួនក្រយគេថាកូនក្រយណាស់សាអញ្ចឹងអាពុកហ្នឹងវិញឲ្យកូនចង់ណាហើយកូនដើមនឹងមិនអត់ព្រើហ្នឹងខ្ញុំសូមជួយព្រះអង្គថាតើខ្ញុំមិនបានយ៉ាងបញ្ហាគ្រួសារបាទកូនចិញ្ចឹមនៅគៀកហើយកូនបង្កើតនឹងមិនសូវបានថែរក្សាហើយដល់ទៅពេលឪពុកស្លាប់ទៅទើបដណ្ដើមសពគ្នាដណ្ដើមធាតុគ្នាមុននឹងនិយាយទៅដល់ពេលស្លាប់អាត្មានិយាយអំពីការសេចក្តីសំខាន់នៃសាច់ញាតិនៅក្នុងព្រះគាថាធម្មបទព្រះអង្គសម្ដែងអំពីភាពអស្ចារ្យឬក៏សភាពដ៏ក្រៃលែងដ៏ប្រសើរនោះមាន4ចំណុចទី1និយាយពីរោគជិខេឆាបរមារោគគារោគទាំងឡាយហ្នឹងមានរោគក្លៀនជាយ៉ាងក្រៃលែងសង្ខារាបរមាទុក្ខាបណ្ដាទុក្ខទាំងឡាយហ្នឹងសង្ខារទាំងឡាយហ្នឹងខណ្ឌហ្នឹងជីវិតនេះឯងតួបញ្ញខណ្ឌនេះឯងគឺជាទុក្ខដ៏ក្រៃលែងទុក្ខព្រោះការទុក្ខប្របាក់ទំនុកបំរុងហើយចំណុចទី3វិសាសៈបរមាញាតិញាតិទាំងឡាយមានការស្និទ្ធស្នាលដឹងសុខទុក្ខគ្នានឹងជាយ៉ាងសំខាន់ជាយ៉ាងក្រៃលែងនៅពេលហ្នឹងបរមាំងសុខังសេចក្តីសុខទាំងអស់គឺនៅពេលជាសុខដ៏ក្រៃលែងអញ្ចឹងមកចង់និយាយចំណុចទី3នេះព្រះអតិកថាចារ្យបានពន្យល់សេចក្តីនៃទី3ថាសាច់បង្កើតឪពុកបង្កើតកូនបង្កើតបងប្អូនបង្កើតកើតពីផ្ទៃជាមួយគ្នាបើកាលណាមិនយល់សុខទុក្ខគ្នាមិនមានការស្និទ្ធស្នាលគ្នាមិនសង្គ្រោះគ្នាទោះបីជាសាច់ឈាមបង្កើតចេញពីផ្ទៃតែមួយក៏ប្រកបដូចជាអ្នកដតីក៏ប៉ុន្តែអ្នកដតីសុទ្ធអត់ជាប់សាច់ឈាមអីទេតែមានសេចក្តីស្និទ្ធស្នាលយោគយល់អធ្យាស្រ័យដឹងសុខទុក្ខគ្នាជួយសង្គ្រោះគ្នាគឺជាញាតិយ៉ាងពិតប្រាកដអញ្ចឹងអាត្មាសូមអបអរសាទរចំពោះកូនចិញ្ចឹមទេក៏ប៉ុន្តែថែរក្សាឪពុកចិញ្ចឹមដោយពុកម្ដាយដោយយកចិត្តទុកដាក់គឺសម្រាប់នៅលើចិត្តយើងក៏មិនបានកំណត់ថាជាឪពុកគេឪពុកយើងអីទេយកគុណនឹងមកជារឿងសំខាន់នៃកម្មវិធីយើងកំពុងតែបណ្ដុះគុណធម៌នេះហើយចង់និយាយបន្តិចទៀតការតបគុណនឹងយើងច្រើនតែប្រើពាក្យថាសងគុណខ្មែរយើងណាសងគុណសងនឹងលោកប្រើអត្តន័យដែលលោកពន្យល់ថាធ្លាប់អានសភើមួយមានពាក្យតបស្នងសងប៉ុន្តែនៅក្នុងពាក្យធัวប្រើពាក្យថាបដិការៈព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ប្រើពាក្យថាបដិការៈនឹងមានន័យថាធ្វើតបដូចយើងហៅទៅឆ្លើយតបអញ្ចឹងណាប៉ុន្តែពាក្យខ្មែរលោកចែកតបនឹងយើងប្រើក្នុងន័យផ្សេងពីព្រះអង្គទៅវិញព្រះអង្គប្រើន័យទាំងពីរទាំងការតបដោយបាយទឹកនំចំណីជាដើមហើយនឹងគុណធម៌ផ្សេងទៀតມັນប្រើពាក្យតែមួយម៉ាត់ប៉ុនខ្មែរយើងលោកសរសេរដាក់បីតបហ្នឹងគឺដោយកិច្ចការងារចិញ្ចឹមថែរក្សាក៏ដូចតែយើងនៅពីក្មេងអញ្ចឹងហើយស្នងនោះគឺបានដល់ការតំកំតំកើងវងតកូលតវងតកូលឲ្យបានល្អហើយសងនោះគឺសងដោយគុណធម៌ឲ្យគាត់មានទានមានសិលជាដើមប៉ុន្តែបើព្រះអង្គប្រើតែពាក្យតបមួយទេតែដល់យើងប្រើច្រឡំក្នុងន័យទូទៅសងហ្នឹងហាក់ដូចជាសងឲ្យរួចព្រោះដឹងតែជាពាក្យគុណបញ្ជាក់តឹងបន្តិចបាទពាក្យថាតបគុណនេះមិនមែនព្រោះការជំពាក់គុណទេគឺព្រោះការដឹងគុណណាសូមឲ្យកុលបុត្រទាំងឡាយដែលមានចិត្តល្អនឹងធ្លាប់លឿនជាអើយអញមិនពឹងពាក្យវានេះនាំតែជំពាក់គុណមនុស្សបែបនេះអត់ដឹងគុណទេរឿងគុណអត់មានប្រើពាក្យថាជំពាក់ទេគុណអត់មានជំពាក់ទេហើយអ្នកដែលតបគុណមិនមែនព្រោះសងឲ្យវារួចទេ
cầm song côn nâng pru che tận nè thay bộ ơ kê thôi côn mùi ai nhá song ở vừa ruồi khné đó kê thọ ao dương mà pon ao vừa mà mơ nó vừa ruồi khné đó ní mình mến chỉ sạp rõ thế mình mến chỉ lệ khả nạ đằng côn nè côn bản nè về nơi tập bản đằng côn về nơi không chết tập bón nè mến ốp cả ra hãy có về rồi lót tới tam pê về lìa tại háo vừa xây tụ song song với mình ruồi tê hãy có mình mến bộ put bạp dương ở song nó ở top nó ở song ở ruột này vị trí dịch đây là o mười bảy mình nè p đây dương thôi là o chìm cuộc kế vị trí dịch đây là o rồi bỏ dương nó không chặt hay viên nữ chìm mũi sần đan để chặt rồi bỏ dương nè đợt tây mình đang cồn dương có việc ắt bạn từ nè đấy cồn nâng viên nữ từ không chặt dương nâng hay đợt từ nè đang cồn mà vĩnh sưu tập p nâng bon rồi bỏ nè thập bon bỏ nè đang cồn nâng nè ắt men bon nâng từ chọn lục cồn nè cả nè thôi chọn ở ruột viên đang chơi từ không ăn có sao là thua mười bảy tiết cứ rồi mất cồn lục cồn thôi ta ở vườn lui sẩn lẹ đó lực thì họ chạy sẩn đài mỗi tham ăn nó bị khmer tốt coi nơi khang mục tè nắng hơi nơi khang bông tè nhôm tham ăn nắng và hai chia mình đo một hai mạt đấy miền đồng bằng khang đấy có đo tè nắng họ bốc có từ có pram được có pram nắng thành dây đào mà thấy cái này vô một giờ tè họ hay lực có sập bả đấy mà vẫn chư chanh nhá cả nắng mau bị bảy lần mau bị ấy chanh cột khom ruột thân em một chiếc ba lỗ bục cả năng đào tập về bục chía chluk khné chỉ mỗi bục nâng cột căn cả bật dao dầu mà cả bật về nâng một chôn mục tè tham à nó có thể ấu á cùng khăng á ấu anh bậc cao chỉ vật nhom mùi máu nó nhom chữ về anh chữ nhom mơ ấu anh với nhau nè ruột khné nè pì ngày nâng tới cấp ấu anh cho mình cho pì anh à đấy nè anh cột vô thật côn nước son rồi ruột chẳng ní mình mấy chỉ cả à vậy đại bồ đề mà sám phật trong sẩm đại sẩm đại thế việt đăng quân tự tập quân mình men song quân pru rụm lục quân để bây giờ song ấy cứ ta ôi rui khnề hao ô chọp rồi chọp rồi đó chăng côn đại ban ôp tham nó mình kết thai chịu phục bằng cả rồi mình bằng cả đại thế sầm khán cứ dân đắng dịch đây là o thanh là nát ban thua dịch đây là o mà lười dân năng hay đại bồ côn miền bản nhà nhiên nô đăng ở vậy để cùa thở đăng ở vậy đại mình cùa thở bị sập nọ chấm bù sạ sọp mình sầm khăn nè mình sầm khăn phần màn tệ bờ nơi sầm mai bia sầm mai vợ ông vĩnh vợ ông sầm đại kia tha mũi dương thọp lửa ấy tha ạ à, chỉ rằng vẹt tây giang ca giao bạ thờ vân ạ thì sẽ sơ tệ chột thô ạ bê tờ bình nhiên áo nè rạp thang vẹt cả lưng kể rằng cài ní mình nơi dũ phần màn lời tay bình nhiên bà chỉnh hết chữ cái cứ kỳ bỏ chào đó rụ cài đúng hồi tọa đi chừng con lơ phan đây họ ngại thma tư ân đi nóng khơi ngọp tử bị đạ rùm nùng đạ lơ lá nó được xem đắng thế là vừa cái sai đã buồn nè tới đó lại là tiếc có cái rôm tròn rồi cái clo vô tụ bỏ chào là vì ắt phải giao ru cai để slap nâng quyền mình chăm bạch tư tình đào về slap nâng nghề được chỉ cô nè bàn thai là xa hơi nè bởi vì là o bệnh mê nó bạch tình đào với cô đào một tình đào tình đào tới miền này thật sự đây là o rồi bao giờ bàn phơi rồi là o rồi bao giờ dân phơi toàn về quạt mở khơi nhưng anh nó là o miền tây đầm mòn là o nè được chia vô ràng dương bồ tham mịch thơ bồn ở toàn khai phlư cũng chăm gọt chư slap mô rà nà tựp nông bong bà ôn bọc vệ đà đol côn rù bà thma gọt thơ bồn giang ni hào khai ngọ ngực ca nâu chỉ vượt mình miên mọt đol bê slap hoi tựp nực gọt dục thiệt đạ vọt để sẽ đạp thua sẽ đạp cho đột chí oa đi nhảy thơ bồn giang ni hào khai ngọ ngực ca nâu chỉ vượt mình nực nô dược bài rư nông mà hộp xâm lo mình miền trời gió bố chìa lời cô nơi khi ông bà đàm bà đạc cùng đích để nè bàn kích nơi khang cơ rồi bởi nè miền côn lô rô lối của mọi giờ này cơ rối khán bố chìa thế nè xâm khăn gọt bì xà bà nâng đạo bà mán tư phần nâng ọp ọ xà tù việc là ọp ọ xà tù cứ thamai ạ nô mô tình nế dùm bố côn nhìn chấm nô để bàn thay ra xa phục mà đai bê nè nô rô nô nơ bê đầy dân thơ rùi hồi gọt xà hồi riêng cài nâng bên xâm khăn nè hãy cùng mình bà gọt tha từ thơ bôn xạ sọp quạt nâng bàn bàn bôn ở từ từ quạt nhôm thơ tần á của bà là lời kia tần đám ôi chó vô thật xạ sọp khám màu nhưng vô chó mình chưa xâm khăn ấy tế khám màu nhưng mình xâm khăn ấy tế tại bờ kê ai cập hiệp thơ dân thơ không này cổ rốt dương điệp cho mọi là o tam và bị ni bỏ dơ ngàn năng cô vị trí rương là o tại bờ kia tần đám mình bài tần đám mà thay chân cho nè mà ai cập hiệp ạ nó mô tần nê dùm bùa côn nhìn châm năng thả lời kia tần đám thơ ấy thơ ta rừng thì rừng đại kỳ ọt dồn cả để cọt miền chỉ vết cọt buồn thở đọc bề hai ban một thơ phù ấy thì mỗi kỳ đầm bay tiềm tiề chứ một thằng kỳ chỉ cồn đồng tiềm tiề chứ muốn nâng tam bất kỳ khai khôi kia tự du hề cồn ấy mình cất âu âu ngọc từng môn thở bon ao nhá nâng kỳ khai khôi kia tự du bao kỳ ta miền cất âu ấy man
Để đăng quân bất bạc cát á, cái mền chăm bạch bạc cát thôi bon chẳng thế. Đối tham lược đường sơ văn xám chẳng. Sơ văn xám đã đạm mê cổ thôi bon phong phân lục bay không sơ vật bà vật xa. Bạch thôi bon cát tình nhu bạc cát mê cổ phong. Chứ dừng thừa lâu bị khâu hay ấy. Thầy bìm khâu thế mà bị côn lộ nguồn nữa. Bạn chả chả nông này thử bon nữ. Bị côn phai hình côn mai ở đâu. Nóng thừa nằm bay bà riêng đó. Chả chả gọt bà riêng đó. Bà côn chả hình chăm mai âu rò ngay hay bạch đạm mê cổ thế. Ốt bạch đạm mê cổ thế. Để dừng ốp thăm và xong chẳng. Vừa mình chăm bạch đỏ bồn thông bàn bà xong chạy chăn nè. Đàn lục chạy chăn nè. Rò ngay nó bần rò ngay nó chăn rò ngay. Đôi cái này nó bụng đáy để còn nâu rô nó vì sao rò thằng ấy nó cứ chỉ cách chỉ vắt là bỏ con bà xa rời. Nhưng mơ tu nà tì mà mình tu nà tì pram xa mẹ bà bụng đáy nâu rô. Tại mùi thế trong cao ấy, mùi hết đã trong khỏi kế tiệt. Tu nà tì con mình pram, mùi bì bay buôn cứ xa mẹ bà bê đầy nâu rô. Nhưng chẳng nàm mơ đó, thô nà để đạ nâu à đình tà bồn kế nó xâm khán này. Hãy xung khăn buôn nó khẳng đá, mấy đó mùi cái tôi kê là anh tẹo khả nà nô bà tiền nó tự bọn nó ấy. Nó có tôi rồi, hay mùi hết cái tôi tiệt. Vì bố ấy cứ chỉ bọn khai ngó ngất. Tại dân trâu thật phơ anh chắc, rồi lực nực con quát nó thật phơ anh chắc. Hãy bà xăm á xăm bốt có mình á anh thả bất chết đó đấy. Vì bố cầm nạ sát miên trả ơn. Chẳng đó, xung khăn cứ quát nó ruộng này ai. Hay càng nghe nà để cua thơ có dân thơ tôi cầm ôi sát ái cào ấy. Và bố chỉ vật mình tiền, sẽ cái đấy sẽ tiền. Vì thế mà mình mai mình ở bên mai ớt sửa đáy. Ớt sửa đáy. Cứ bàn thơ ọc bị chật bị thả lạm về gọt nở rùa. Nó hốt đàl gọt chữ tiết gọt bàn lẻ bóng bê bê lê khuôn anh cổ bạp giang tôi mơ thay gọt. Đập bê gọt sửa đáy thì chỉ vứt đấy. Sửa đáy thì thả gọt một bàn nâu sau sọc to từ tiết. Một bàn khơi cái đây nhìn nhâm gọt to từ tiết vấn năng. Vẫn đây thả sửa đáy ô khó khói cho cứ ớt sửa đáy. Cứ sửa bài chật. Bây giờ muốn bê gọt sạp mà bàn tù xù gọt thay nhôm tăng vì dù mà hỏi nâng tay nhôm miền khăn thầm mà rừng ấy ọt rồi thầm mà miền thua ấy ở nhôm tỏa chận ọt có thể ọt miền miền thầy sử bài chật xung khăn ạ xung khăn cứ bê để gọt đằng bê để gọt lưu nâng tay mà đó hay đó là dân mình dốt dân mình kịch gọt tế bê bê này khá vì nó tên là ọ bên tay bê miền chùm này ạ bê chùm miền chả mên thầy khám ai dân tế đôi chìa đột hơi cả khnông mọt nâng là nà rửa ban nâng tham liên sầm nàng thì côn khan nhẹ chấm về rửa ọt ban tụt ban là côn ọt chấm nó côn ọt cứng nó tụt tê đưa khăm ôi âu nâng ạ vô tê thò anh khom chỉnh chấm rừng ấy ọt ôi cả nâng mọi anh tao ôi này này chẳng được chứ tập đấy tập đã chân đâu nè tam vẫn cha cha cọt đã cả khnông mọt nâng miên này bỏ quạt miên lồng nguông ấy nè cha cha dương cọt nhẹ prai nè bên này dương nè nè đào tam cầu nó vừa mình prai đôi quạt che tập đây tập đã chân từ là hốt đó là vô thà đã cả nắng ôi vô từ chài tam lâu hốt đó đột lối ôi từ chài tam lâu suốt xa nổi na ấy bây giờ mà sam put sam đây thà nè hay ra nhẹ nè cái già cái giang nè hay ra nhẹ nè cái già cái giang không biết lối cái tê không phụ prai nô về này chia ta thì say nạt thế chúm nuôn chuôn prae để chỉ hạt ban lôi cả của không biên lại hay vô lôi được chai nó tận na vô mà rít đứng chai lôi nó tận na hay giang tiết amen tên dương ớt đốt ơi đã khai khai dùng cái đạp prạ nâng mở cái đạp thần nè khai khai cái đạp prạ từ từ đòn tiệt tổ tam chư bạp hay hay dương trong cái khăm môi nâng chọp cục tiệt để mấy ơi lôi khai khai từ nâng mà dây lên thì chỉ cho cất tích tâm á hô đào tập bay này khác tập bậc cao thay thay một bậc cao đốt passport ỏi đốt say ỏi đốt ấy ỏi nè chú mình nè nghe để tham tham từng giây tham mấy giây tốt nè lụt tiền lụt cả đại hàng khăng tham ăn tiền là giây bị cất nô cất miên chỉ đồn mùi cần nô po sạn nè ở đây có làm gì vậy ỏi từ đào ngày sai nè cái đã chụp một cú nè hay kịp sai đây ở đây còn con chả còn mình coi như vậy cất sau mưa về sai nói là nè sim cả là anh đâu đại ban cái bao chụp mùi mình là anh sao hay cái đại ơi một đong một cù cận giấy định lề như phần đập mở mềm nọt em miền lô cả là tham ăn mùi nó khơi cái sai chụp một cù hay lô cũng đại khơi cái sai chẳng coi lệ tức mất hay khơi cái cắt trong cho mòn tích trong tự chuyện tích trong có tùy tích đặng đồ nó cái lược vô tù mình từng mù ai lục cực không chết họ bẹp bàn ảnh khá hay chẳng miền nát cái vô tôi khai mà lên vô lục bàn được thu hình tiền đứng bên đấy thằng bạn dễ thương nó người nhôm nào bởi những ngày muốn nó lưu cho nát lỗ nát lỗ nhà lôi đất tinh cho tôi lục bàn chan tam bất kỳ thuế vô hồng sôi bạc kỳ tề vấn tệ bây nay khá rất tự nhiên bằng cọp này thì họ được chấn cái đại bây nay mới thật sai nhau việc mà cái đại từ cái nát của mọi cái lọ cả nát cái lọ yên khang nát côn rô xì đại
vì thi sa của họ vẫn tại miền này ắt ấp rụm vì pro con trai từng lái tai tai mình vô chặt tục đạn cả na bầm phay khla chân tới năm ở cô đang vô chặt tục đạn cầm oi bỏ mát từ đầu bỏ kia nên chết thế nè đôi tè đôi kỳ phơ sấy người ta trâu phơ bỏ vai phần này chắc nè vẫn tại cha có bằng cọp khnạt nó không nung ta từng bỏ mát bỏ đôi bỏ mát đôi tè đôi chỉ vía chân thầu phơ mát đôi bên miền dưới đây xu đấy vẫn tam bứt và thôi khó khăn át với ọt át à đây vừa còn giấy nó bên chân đấy vẫn cần tha cả nam mình đã bịa bầm phây khá mà nu vì chưa thật thuê và hay chưa thật dạy dần tới bán chữ cốt của họ không nâng dần nữa hay đôi chuyện đã cả không mọt nâng chân bạp nhỡ rua hết á bạp tha bị sạp từ nó mà cả cái vô tầm bàn đấy cũng răng lục luôn ở khu vực màn với rồi tụ tiền bàn luôn anh chạy kì là tới tới ngọc tới không biết vô ấy tới tê trong bạm chân tới hốt đó lục tay chỉ cầm nạp một tham mệnh xung bay từ lôi rư prạ cả để kê bỏ đã nó không mọt dọc từ mình bàn đòi tiền toát cho nơi rê rọt lờ bỏ sự thế nữa nâng chân tê rương bạch lễ con chân đại bạp thật dương cát sạp không phải đầy nếu cứ thọc vỡ chân rê bài lơ phải đầy bao vệ mình rồi lê tên bọc quát cho xóa bệt được lê chân ai đâu mình vô lần chân tôi thạp bảo bài ôi khám hỏi là hốt đọt đạ lôi là hốt đọt đạ crop score tôi tiết nâng đăng vô là xảy khá thế nó bị chết tật lơ ọt bồn vô là ở bán chứ bà lo nâng chân chân bán cha bà ràn nhưng thua ấy sất miên ạ tần đấy sất thơ lô chư kể tệ bẩn đất bà nà dương nếu bị ọt bồn bẩn đất tam thơ tam tiếng mần xù là việc đưa đây nhà miền rừng mũi nè rừng đã thơ tam nè ọt xù nó thơ trong là sao bây đấy trong bây đấy trong thơ chân vẫn là thơ đôi ngon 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 lục chăn là lắc hết lục vô một cột xây xạ lục nhé cột xây xạ lục cú sâu bật top này khmer su đây mạch bằng lục cột nó ngọt su đây đó là lục sập cột tới lục khai gì sạc điện mà đong ở đây chăn là lắc hết cột ba chăn là lắc hết cột ba su thật thu tam bàn lõ đấy thu bàn lõ nè vẫn su được vô đấy khmer đang trò lại thế những ngày papay này khai dân thu tiền ngừng ngực hay dân nông kia tệ điếu tệ điếu thành việc khmer bị giỏi khmer bị à tệ chúng ta miên bị giỏi tây dân châu rùa bị giỏi trong vật khơi những ngày chẳng nhé à chẳng bàn dịch thầy mình nè cùng lực đường thì đấy ở máu ngay bàn cần mà làm từ nhôm nè xả xuồng bệnh bệnh nắng thà sợ bài chết cho dân bàn thay là xả hơi dân bàn ốp thầm quạt hơi đòi từ chỉ khăm màu cho hơi và ai gặp hiệp thì thôi đòi nhìn nhầm nhìn dân thôi chỉ mùi khnề tư là xa vùng tổ cô này nhẹ thuộc bon bàn tay bà thà kỳ chọn chua chọn to hay cũng to sinh em tao dừng bên bon để xa bán thuộc bon đằng tê và đằng nè và đằng cho xong bà cô cam vị thi từ vật sự vinh có xong mẹ nó một tình đi xa thụ o bà cô gì chứ bà nào cũng chắc tăng về rừng xong có mẹ tô rừng sàn rừng sàn nó ngủ cái đặt bạc lạnh khai nhưng bị cha nam mới phong bên đà mình ham khoan mọi thứ tí vừa thả nước nóng cho bạn mình được dưỡng có khi mình ơi khai cái đặt bạc ấy cái đặt bạc lạnh khai nâng hơi đặt xa nó là cái chạy bạc đọt vì ớt miên xong khẳng tay với tôi.